Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Komisi Benta ke Jingrakhe yaga National Youth Day kabala long hak hatlai terek ukelalin kot araja apulai ke Trailang Welfare Society haringkat ke Jingya Trailang baga Meghalaya AIDS Control Society kala pelong yaga Jing Penchai baga Jing Pensngau segi samla kumnu banlong ki BM adakar bat ki ba pikir bahai yala ke jong ke Jing em kanang bagin lain na ke Jing bed ya ke Jingpang nyang kuliah lan ya ke Jingpang AIDS HIV kum ke Jing Aimen CM ru ya ke samla ban mi khmat banya Benta hagi jai Jing ele akai ba per ke society galapun ko buram yo Johnny Nongrum ya ke kong Angel Mary William Umlong ya ke kong Margaret Pathau yo Raymond Nongklau ba yo Alexander Lingdo ki ba yo khur takma hagi Jing ele akai ba per hagi Jing kran bigilat pathai kubur ke Dr. B. D. Cruz kala yathu ba ke jala Meghalaya ke de ke jala ke babun bahagi brio ki ba yo khunyang Jingpang HIV AIDS bat kat kum ke Jing yo alum Jing tip kat Haduh usnam araja arfuar ki dan nyo ja shispa prapungut ki ba yo new khunyang Jingpang di buat ya ki drugs talong shisha kabala ta ya ki long yeng ki long sem shi ka dai ba ban nisngau ba lemba kum kini gidan san jong ki kun samlahi khila banyak khana syapang kani ka Jingpang kababun sen ki samla ndakren ki kmi ki pa ne ki doktor ne ki we ki kanhon kim sngong tanat ban sngap bat lemba kani ka Jingya lekai ka bamenta kasni baro shisni tolong ka basmu tanat bangayo bangan sim bentalang ngai ku blay ya ka AIDS Control Society ka bana kapor sya kapor ki wan lam ya kum kini ki rensan na ka benta ki kon samla i project director bat borok ki members ki badon lang hangni ai ku blay ru ye kini ki ar kanhon ka MLP bat ka Black Diamond ka bawan hakani ka lingko hakani ban rakhe kani ka lingko snem jong be bakananda ringkat bat kata ka Jing rakhe jong kata ka sni ka bakan pang ki samla bakin yele ye kani ka exhibition match ngara kitbok kitwiang ye pi baro ki badon hakani ka lempong nganget do blay undon mekat pi hakani ka snem ka banwan bat nganget ba kino ki Jing persyang ki baret ne ki bahe na ka benta ka daw ba kumu drugs ni kinong nyelam ni day kan ai bed ka ti ka diang ti kamon seperti nak buat kami balong menikah nggak IT kita. Dia bisa usni, kamu mesti bisa magi hangkai. Ini aku, kamu nak tahu ini nak. Stigma kedap hanya jelas ini kedan ke stigma kamtam ndai tang stigma ne brio stigma yang ke self stigmatization daladi kinang bang ni ada biru kim kisong dan kisong ram kisong bagi yang benki dekat tu self stigmatization kanjur jadi kami ke bahan chef pun buat dan on long kat pun pun di kelak kan ban transmit kan Jingpang saya pun ko jangka kalau banong do kapor baka takai i ban kelaruan kapor baka amat kapor baka ai
kita ki transmission na kami segi pun dan yang ada kami kila long ada ni oleh penang Jepang ki pun ru kila pan yo ada kami klam shimi ka dawai klam ki kerana ada ki pai ka dawai pada ada ka viral load kamot ke jingdon jung yang habet jung ki keduna ada ka por ba kanam transmit ki Jepang segi kilong kami ba armet ke di yang kilong ni orang bilang mandatory nong apa test sedikit ya. Yang nomor HIV testing sih kan dia benong voluntary bikin one hidality. Jadi aku ni kalau kita long kami kita admit kalau bed test bed kami. Yang tahu kami pun ki aku nong ni tambah bentuk pada kata kami kim bun nanti long kami kita admit bebun hidai lagi high risk group. High risk group ni female sex worker dan lagi intra-drug users dan tangi orang kini MSM group yang habis segmen tangi transgender itu kita high risk group nah tangi dan dokter kini orang bridge population migrants truckers truck drivers itu kita high risk kita bridge population kita spread kita infection nah kita high risk group orang share the general population yang pada diki bridge population. Kau kan sisi pelongan kepuan mo ni target iki nak samlang ni target iki lembaga di sporting event ko ni lepas ni dengan sejan duk ni youth festivals ni lah step conduct macam sedang terus kalang ni conduct kan kita youth festival ni si conduct man kepuan di festival nang ba si ko man capture siap man kan spread ni macam ni dah di Jepang be so kasih man kan dia ben kada productive 15 to 19 kanjur emang spread kena terkadang target di batu di target ni iski nong kendong ki awareness ni iski nong kendong ni bagi di road show ni pelong ning bagi ni village awareness campaign ini pelong ni nong kendong ni pelong kan kita ski one tambah ke respon untuk kata next time lagi Rio hidan ni kata yang dan kita kata hanya apa test bed jep ini dia tentang kadang ni pelong ni campaign beliau campaign know your status itu tip dia ada di Jingpang 3.8 kita baik ni kejela Methalia ni kadi oi ni kejela ka ba kebun kadi Jingpang ni long ni da on kata ka adult prevalence ke Jingdon dan Rio Kiba ka adult age group ba dia jong ni kena Jingpang ni long 0.42% kebalong kam bun banyak ka average dong ka ri national average ka ba long kan 0.21% ni long higher banyak ka national average tinggi dan kumbab jam tam estimated estimate kilaban dan ni kita Jingpang di bawah sim dawai do benda kilong bangla register ni ki facilities ni on kini ART centers pada jaka bagi mai dawai kilong nyong ajar ngila ban ngila ban